Да, все нет. Сейчас я позвоню Валере. Полный митинг. Полностью санкционированы властями, которые люди ожидают, запрещают в один момент. Это кому надо специально делается вот это? Это мнение народа, видите, вот написано, мнение народа, я хочу спокойно жить, спокойно не дают жить. Понимаете? Спокойно не дают жить. Которые руководящие, приди, вот убивай, заказные, это наши вот вышестоящие посылают, чтобы убить таких вот хороших людей. Наши стоящие. Люди, почему Почему люди? Көрген көмін әскерге келген бізді, сабырда болайық, бұлайда біраз қиналған деттігіз. Сізден тілерігім, бұлайға бұл трибуналды шығарықты сөйлешірікті, айрым сөйлешісін, халқыбызының бетін әнші қаратмасын. Бұлайда төгеректі құрбыз республикада, бұлай төгеректі қайғыла топпа тоғылға. Мұнда қайғыны суғарға сүйген, қайғыны башларға сүйген, біздің бұл Артурғатын бетін бұзмасын. Артурғаны түскүрешмегенді. Мен бірінсі бұл митинге біз начары үші исполняющий главы администрацияға береме, бірінші сөз аңнады.